Pamiarsa, ngarepin panglimbakan virus COVID-19, Pemkab Buleleng nglaksanayang simulasi penanganan pasien suspek virus corona nganutin ring sajeroning pamargin protap. Simulasi kalaksanayang ring RSUD Kabupaten Buleleng, kasarengin tim medis kajangkepin antuk kawentenan sarana APD majeng pasien suspek COVID-19. Sajeroning panureksan pasien puniki, kadulurin antuk ngecek suhu tubuh ngantos penanganan ring ruang isolasi sane terindikasi gejala COVID-19. RSUD Buleleng rauh mangkin sampun nyiagayang sia genap sarean majeng pasien terindikasi COVID-19 magenah ring ruang isolasi. Samian sarana sane kasiagayang sampun anut ring standar WHO. Nanging wantah sarana APD majeng tim medis, kawentenanipun nenten akeh saha jagi kalaksanayang pangadaan. Dirut RSUD Buleleng Gede Wiartana nlatarang, kawentenan samian sarana wiadin petugas medis puniki, RSUD Buleleng sampun sayaga yening kadadosang RS rujukan. Napi malih dokter spesialis paru ring rumah sakit irika sampun polih ngamiletin pelatihan penanganan pasien corona ring Jakarta. Dari petugas di IGD, di ruang rawat inap, di laboratorium, di ronsen, itu untuk menguji kesiapannya. Jadi mudah-mudahan dengan ini kita akan lebih, apa namanya, lebih siap, lebih siaga terhadap pasien-pasien yang terinfeksi corona. RSUD Buleleng taler nguwah ruang Lely, kadadosang ruang isolasi sane sadurungnyane kadadosang ruang rawat inap antuk pasien penyakit infeksi. Dan sudah disiapkan juga ruangan khusus nanti di Lely ini dengan kapasitas 9 bed untuk ruang isolasi. Memang dulunya ruangan ini adalah ruangan untuk pasien-pasien yang infeksi. Jadi sudah kita siapkan dan tadi sudah saksikan bersama simulasi bagaimana penanggulangan masyarakat atau wisatawan yang nantinya dicurigai dengan infeksi virus corona. Komang Yuda, Bali TV.